Ohin ha'u lori família nia naran i lori mós Prezidénsia da Repúblika nia naran hodi mai to'o iha mai familiares sira-nian, hodi hato'o hela ami-nia sentidos pésames ba família sira hotu. Iha momentu ida ne'ebé ita hotu lakon ita-nia maun, ita-nia alin, ita-nia aman, Renan Sela. Ha'u hatete de'it ba família sira katak karan-taridu ho susar ne'ebé maka família sira hotu hetan, sente iha momentu ida-ne'e, ha'u rasik hanesan Prezidente da Repúblika, no mós veteranu, sente saida mak imi sente. Renan Sela la iha ona ita hotu nia leet, maibé Renan Sela ho ami halo viajen ida ke naruk tebetebes. Aseita buat hotu, sakrifísiu oioin, terus oioin, hodi bele to'o mai ohin loron, nia husik hela ita hotu. Nia la'o ho ami ho dignidade boot tebetebes, ho korajen boot tebetebes, atu bele luta, hodi bele defende povu ida-ne'e, rai ida-ne'e, ba ukun rasik an. Renan Sela ho ami hakat liu maluk sira barak ninian isin, be monu iha sorin-sorin, monu iha oin, iha kotuk, iha sorin-sorin. Hakat liu susar sira-ne'e hotu, hodi hametin liután ninia determinasaun ho korajen boot tebetebes atu la'o to'o iha rohan ho Timor ukun rasik an. Be ohin nia la iha ona ita-nia leet. Ha'u hakarak atu husik hela de'it ba oan sira be maka sei iha, sei hamutuk ho nia família sira, para ita hotu bele halo reflesaun, hanoin fila fali ba kotuk, atu hateke ba oin saida mak nia hakarak hamutuk ho ami durante tinan barak nia laran. Familiares sira, maun-alin sira, inan-feton sira hotu. Imi sei la'o ba dalan naruk atu iha fatin moris, sei tuir programa, ha'u hato'o de'it ha'u-nia liafuan badak ida-ne'e. Ba mak família deside oinsá, sei hato'o fila fali mai ami, i nune'e ha'u-nia liafuan sei tuir dala ida tan ba família sira, ba hotu-hotu. Ne'ebé maka durante ne'e Renan Sela haksolok, Renan Sela moris hamutuk, Renan Sela kaer liman, Renan Sela hakuak. Ohin nia fahe malu ho ita. Biar nune'e, ita-nia sentimentu nafatin hamutuk ho família sira ne'ebé maka iha ne'e ho laran-taridu, i hamutuk ho nia liuhusi nia espíritu, nia hanoin no nia hakarak ne'ebé mak nia husik hela ba ita hotu. Obrigadu barak. Ho sentidos pésames nafatin ba família sira hotu.